¿Quién es? Tenéis que hacer como una historia. Que si no, tiramos una moneda a ver si nos da suerte. Pues pregúntate. ¿Has visto la ventana? ¿A que no ha venido no? Y la limoche. Sí. Hola. ¡Tarán! Me subo. Que te pones muy fea cuando te cabreas. Pero es que un día hicimos...